Oke, teman-teman, maaf tadi hang. Kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Ku tahu kau tak menyerah akan hidupku. Tak terbatas kuasamu, tak terduga caramu. Kau yang kuandalkan di setiap langkah hidupku. Kita lanjutkan lagi. Ku kagumi caramu mencintaiku. Kau ada di cerita proses hidupku. Di titik terendahku kau hadir untuk mengangkatku. Ku tahu kau tak menyerah akan hidupku. Tak terbatas kuasamu, tak terduga karyamu. Di setiap langkah hidupku, tak terbatas kuasamu, tak terduga caramu. Kau yang kuandalkan di setiap langkah hidupku. Oke, terima kasih. Oke, Pak, ya, maaf tadi putus live-nya karena kameranya hang tadi, jadi kita live ulang. Ya, ini Bang Benny yang rambut putih. Sudah tua. Sudah putih rambutnya bersama nenek. Biangko. Bianco capelli. Oke, satu lagi. Nggak tahu lah. Oke, Ibrahim Hada, selamat tahun baru. Sama Ne' Benny, gondrong. Gondrong dulu. Oh, iya, dukung Prabu selamat. Ada Om Ben, selamat ya Marno. Marno, Marno, selamat Marno. Oh, selamat, selamat Natal dan selamat tahun baru, Marno. Kalau ada di lokasi Toraja, silakan mendekat ke Tongkonan Kendenan. Oke, nah, selamat tahun baru buat sama Benny gondrong dulu. Oke, oh. Oh, dulu gondrong. Sudah ini, sudah hilang gondrongnya. Iya, sudah putih. Ya. Oke. Terima kasih sudah monitor, Marno. Ya. Oke, luar biasa. Sangalla', Om Pita. Oke, guys, bagaimana kabar? Puji Tuhan, kabar baik. Oke. Luar biasa. Pia Sangalla', pia apa? Pia Toraya. Pia Toraya. Oke. Iyo, kurre buda. Oke, Ibrahim ada. Oke, El Pelayukan. Salam sama Beni Italia. Oke. Halo, selamat sore. Halo, selamat sore. Kawan, semua yang buka-buka cantik dulu. Mana? Weh, cantik semua ini. Orang Kendenan. Weh. Oke. Hai. Oke. Orang Nur itu. Oh, situ ibunya. Kan itu ada parkiran. Oke, spill, spill dulu, guys. Iya, spill, spill. Spill, spill. Mantap. Indo' taunya TTM. Indo' tau. Indo'na TTM. Si spill, spill yang ini. Hah? Mana ditaruh, eh? Berapa orang? Ya, nanti kita akan kasih nyalakan lilin Natal di sini. Aduh, malilin mana kita kan. Tae' lampu dipakai takut te, guys. Bah. Bah. Halo, guys. Guys. Oke. Ya, oke, guys. Gadis-gadis ke semua ini? Ah, ada yang gadis. Ada yang jomblo kah? Ada yang jomblo. Di sini banyak kadis-kadis. Itu gadis, ya. Mana kadis? Iya. Oh, ini kadis-kadis tua, eh. Iya, kadis-kadis tua. Jomblo kah ini? Jomblo. Oke, bisa titip salam kah? Bisa. Salam tahun baru. Iya. guys. Selamat tahun baru, Sarina TV. Tetap jaya di udara. Oke. Sekali mengudara, 2-3 hari menghilang. Ya, oke, baik. Oke, baik, mantap. Om Gon memang. Ya. Om Gon the best. The best. Om Gon is the best. Oke, baik. Baik. Mantap. Tami lagu, guys, tam. Apa lagi ya? Masukkan tu lagu, kita dengar-dengar dulu, ah. Oke, sebentar lagi dimulai. Cuma sudah mau gelap. Berarti ada lampu ke bawah. Ah. Bagaimana ini? Bisa dong. Oke, nanti sebentar kita. Satu, berdua. Bukan. Oh, sudah kulakukan. Sama kita semua. Oh, iya, tapi iya. PKB. Oh, PKB. Sudah lapor PKB masa apa adik. Bilang keluarga saya. Nah, ya, bagus-bagus saya foto. Tempatnya di sebelah. Oke, 2 menit lagi. Kalau sudah keliling sudah, baru mulai dari saya ambil dari sini, dari keliling ke sana. Halo, selamat. Dari mana kenal orang ini? Tanggal 30. Tanggal 30 September. Nah, saya pulang ini malam. Ini malam. Eh? Saya cuma 5 hari di sini, 5 hari saja. Nih, bagus. Ning, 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 ning. Sini, sini, sini. Baju, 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 baju. Tunggu, tunggu, kita foto dulu. Satu, dua, tiga. Oke. Oke deh. Tiba di Toraja tanggal 30. Tiba di Toraja tanggal 30. Terus ini malam saya sudah pulang. Cuman, ya, cuma 3 hari saja di Toraja. Ini malam balik ke Italia. Iya, I'm crazy, I'm crazy. Iya. Kak, Kak, Kak Nop, ini kami lagi Natalan, rumahnya Kak Benny. Lagi Natalan. Oh, gitu. Iya, nanti next time. Desember, Desember. Tidak habis, tidak ada yang bisa. Apa? Kacamata, oh, gampang tuh kacamata. Iya, gampang kan. Oke. Bayar tuh anu. Hah? Operator Nina. Oh, iya. Operator itu ya. Lo kan yang majas. Kamu sini, kamu sini, kamu majas. Silo. Ini aku majas lo. Ini aku majas nih, lo. Cing. Oke, lo berapa butuh Pak Step? Bentar, sis. Bentar ya, bentar. Oke. Cing, satu, satu. Cing. Cing. Cing, satu, dua. Cing. Cing, satu, satu, dua, satu. Satu, dua. Kukua salama' sitammu allo maelo. Paiman siduppa kulla' maimpun ditoding rongko' ilan te allo totemo ilan te kulla' to marassan makalima'na kukua. Salama' sitammu mali' ilan te pangrantean manikna tongkonan paiman siduppa kaboro' ilan te pangrampa' bulawanna isungan kendena. Tatimangi kurre sumanga' langan Puang di Matua, tarandemi pole paraya langan Puang tinanan tallu, tirindu batu lalikan sampa' batu patoko. Belanna rampoki' tang titora lette'ki' tu'tunki' tang tiasso kambutu'na ria passakkena Puang. Natarana kara'pa-kara'pakna to tumampa rara'ta. Ullalanganki' lan te makaraeng totemo ilan te kulla' to marassan lan pakende kurrean sumanga' lan patuandang polean paraya. Kukua tabe' rokko bulawan ma'dandan, simanna rokko rara' ma'parang-parang, tu marassan unnisung madatu massalialang mukkun ma'kambuno sane, dao alang sielle'na dao bangsang langkalamma'na, iamo digente' barana' ma'kuling pindan. Lamba' ma'dodo bambalu to nenne' dipa'kutanai kada, to dara' dipaendekki bisara makalima'na te mai to dikataku' mata bubunna, dikabangnga' tondon turunanna. Tabe' anggenna to sitaranak aluk bella langi' to sisaladan sangka' mabase banawa losson di Batara. Iamo to umpatikembong aluk mallau langi', to umpakumararaka sangka' losson di Batara, iamo kada dipasilosong dong langngan kalandona buntu, dipabia' marorrongan rekke sumalunna lombok. Dikua denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya, inde torro tolino anna tang torro to pusa, makalima'na to kenden tau mata, anna tang torro to kalellinan. Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Majelis, Syamas, Pastor, Ustaz, makalima'na te mai to sitaranak aluk mellau langi', tu ma'dioren lan te allo totemo, ilan te makaren to marassan. Makalima'na kukua tabe' lako to mangka dipadudungi bunga sitete patesang lemba'na te tondok sungkalla'na te pangleo. Te renden tau buda sussareanna tau kamban. Iamo digente' to untorroi tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai anna torro parerung unnisung pasareonganan, parerung lako tallang kamban, pasareonganan lako bulu mapapa, da' naopoi talimpuru', da' nara'bai pariama, sa'buran to ma'parenta. Makalima'na kukua tabe' lako to untulaka dandanan sangka' to umpana'ta karapasan, iamo digente' polisi pa'gantiananna. Tabe' angginna to dipamatu induk, makalima'na to dipamanu karurungan, to umpatientan di kaluku bisara. Denni tau sisalada' silenda-lenda inawa ke'de' napapai kada natangdanni ulelean, anna sule sangkutu banne tibalik sangboke amboran. Torroan ambe', torroan indo', ilan te tangngana tondok, makalima'na ilan te lisu lembang napangleo. Kukua tabe' lako to mangka umpabendan inde kombongan, makalima'na to pura umpatunannang inde sa'buran TTM pa'gantiananna Malute disa'bu Ketua TTM, Brother Beni pa'gantiananna. Te makalima'mu. Anggammu kasalle barindi' kalando kaondi' anna sitangnga silolok. Tae' kupasalan dinding kupaleko'na manangnga. Ia nasang la kutabe' mairi' tungka kusiman. Tabe' bulawan tingayo boko'mi, siman rara' kanan kairimmi. Kukasiri' datu komi massola nasang, kukatangka ampu lembang komi angga mairi', lan pantan-pantan kano'koran, lan pantan-pantan passanan tengko. Te tibungka' ma'mamalikna tongkonan, tikillang ampang bulawanna esungan kendenan. Pada la tibungka' randan dipuruku, pada la tikillang dara lengko dililaku. Makalima'na tibungka' padang di Betlehem, tikillang daenan di Nazaret. Tonna ma'kada ia malaeka'na Puang Matua, tonna ma'pau to suruga lako anggenna tau mangla, makalima'na lako to mengkambi' to kumua, te to mangkambi', da' mutiramban, da' mulimpang. Bongi te totemo la dipadadiammo kami to patutungan bia', to patetangan massulo-sulo. Malemo kami lako salian tondok to dio leko'na pangleo. Makalima'na to dio padang di Betlehem, daenan di Nazaret. Iamo angi tiro anakna Puang kaboro'na To Tumampata didadian ilan lantang domba, ditibussanan ilan pangkung karambau. Makario-rio dadinna, makarorrong tibussananna, anakna Puang kaboro'na To Tumampa, disambui sare-sare, ditilanni sare sambu. Dikua denno upa' tapoupa', paraya tapoparaya tu kita tu menturu' lako Puang di Matua. Anna lan tengka ke'de'ta tang la umpamadauki' buangan kada. Tang la umpamadauki' kake'deran, tang la umpamadauki' penteng kata. Anta kaluppai ia, anta sitammu ia inde passakkena Puang kaboro'na To Tumampa rara'ta. Kurre sumanga'na inde tongkonan saba' toding parayanna. Inde sungan kendenan. Kurre sumanga'na kombongan TTM. Saba' toding parayanna, anggenna lolo sumanikna nini' kandaurena tongkonan kendenan. Kurre sumanga'na kadadianna Puang saba' toding parayanna, katibussananna te lampak. Kurre sumanga'na inde padang tuo balo saba' toding parayanna, inde daenan tumbuku lao. Kurre sumanga'na peda ma'buru podang saba' toding parayanna sunga' mentangkia rari, tumanda' ilan batang dikaleta massola nasang, bintin ilan tondon to batangta angge mairi'. Antalangan masasakke kuli', ullolangi te katuoan la dipatu lako. Kurre! Kurre, kurre sumanga'na saba' toding parayanna. Tarapa' to lembangmo massola nasang, tama'tan koli-kolimo angga mairi'. Antalangan umpakendek kurrean sumanga', anta endek ele umpatunanna polean paraya. Makalima'na antalangan umpudi Puang titanan tallu, tirindu batu lalikan, sampa batu patoko. Oke, gitu lah. Sini. Kado Natalku ialah cinta kasih Allah, karunia pengampunan, pendamaian, keselamatan. Natal penuh sukacita. Natal adalah bersekutu dengan Tuhan, menjadi ranting-ranting-Nya, dan Natal membuat kita terus bertumbuh, berbuah, dan memberkati. Shalom, selamat sore untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Yang saya hormati Bapak Pendeta beserta Majelis Jemaat Appang Bassi. Yang saya hormati Bapak Ibu Pendeta dari jemaat lain yang hadir bersama-sama kita pada sore hari ini. Yang saya hormati pemerintah setempat, yang saya hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Rembon, yang sama-sama dikasihi Tuhan, teman-teman dari beberapa grup yang hadir bersama-sama sore hari ini, dan yang sangat dicintai oleh Tuhan, keluarga besar Kendenan, dan segenap kita Bapak Ibu yang hadir pada sore hari ini. Tuhan memberkati kita dengan hujan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sidang raya Natal yang dikasihi Tuhan, hari ini kita berkumpul bersama di Tongkonan Kendenan dalam merangkakan Natal Toraya Tongkonan Maelo bersama keluarga besar Tongkonan Kendenan. Dan juga hari ini bersama-sama bersyukur bahwa grup Toraya Tongkonan Maelo berulang tahun yang ketiga. Bapak Ibu yang kekasih di dalam nama Tuhan Yesus, kita akan mendengarkan sambutan-sambutan pada sore hari ini. Tetapi sebelumnya boleh saya minta tepuk tangannya, Bapak Ibu? Kurang kencang kayaknya. Saya punya hadiah kalau bertepuk tangannya kencang. Sekali lagi boleh? Luar biasa. Yang bertepuk tangan sore hari ini, saya doakan yang jomblo dapat pasangan secepatnya. Yang sudah punya anak, anaknya ditambah lagi tahun ini ya, Bapak Ibu. Yang sudah oma-oma, opa-opa diberikan kesehatan yang terbaik dari Tuhan. Baik, kita akan mendengarkan sambutan yang pertama dari founder TTM. Dengan hormat saya sebut namanya Kanda Beni Baan Lebang. Dengan hormat disilakan. Ya, selamat sore buat kita semuanya. Saya belum biasa berdiri di depan sebanyak orang seperti pada sore hari ini. Ya. Tapi oleh karena kerinduan kawan-kawan semua, juga keluarga, maka pada saat ini saya berdiri di depan kawan-kawan dan keluarga, saudara-saudara semua. Ya, terima kasih atas waktu yang diberikan kepada saya, Ibu MC, dan tabe' lako kita mintu' massola nasang, iate kombongmo lan te inan Tongkonan Kendenan iate. Tidak ada yang saya dahulukan pertama, kedua, atau ketiga. Namun kepada kita semua, saya mengucapkan banyak terima kasih. Ya, saya mengucapkan banyak terima kasih. Kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, iatu ma'dioren iate makaren attu totemo. Ya, kurre sumanga' iatu waktu yang sudah diluangkan sehingga dapat berkumpul di tempat ini pada saat ini. Harapan saya semoga kita semuanya tetap sehat walafiat dan tetap diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Jadi, karampoanta lako kita mintu' sola nasang, saya sebagai founder atau pendiri organisasi Toraya Tongkonan Maelo atau TTM. Bukan teman tapi mesra atau tetangga tapi mesra, ya. Ini adalah Toraya Tongkonan Maelo. Grup organisasi atau wadah ini bersama dengan kawan-kawan lain meminta saya untuk membuat sebuah wadah. Dan maksud mengapa grup atau organisasi ini saya dirikan bersama kawan-kawan, yaitu demi untuk mempunyai suatu grup atau wadah di mana kita bisa saling bersilaturahmi, di mana kita bisa saling kenal-mengenal bersama semua sangtorayan tanpa terkecuali, baik yang ada di Toraja dan baik yang ada di luar Toraja, bahkan di luar negara Indonesia. Jadi dengan demikian, wadah Toraya Tongkonan Maelo ini mempunyai anggota atau member bukan hanya di Toraja, bukan hanya di Indonesia, tapi di seluruh penjuru dunia. Ada yang di benua Eropa, ada yang di benua Australia, Amerika, dan ada juga di Tunisia, dan ada juga di Istanbul. Ya. Jadi mereka ini adalah boleh dikatakan tulang punggung di dalam organisasi ini, sehingga organisasi ini dapat tetap berjalan sebagaimana mestinya. Jadi Toraya Tongkonan Maelo atau TTM itu, maksud untuk berdirinya organisasi ini bukan hanya sekedar sebagai wadah untuk silaturahmi buat semua sangtorayan di mana saja berada, tapi di grup atau organisasi ini kami mempunyai visi dan misi, ya. Jadi visi dan misi kami yaitu peduli kemanusiaan dan peduli lingkungan. Peduli kemanusiaan berarti kita harus, ya, kita mempunyai visi untuk membantu sesama kita yang betul-betul membutuhkan bantuan. Dan juga tentu saja ikut turun lapangan ketika ada bencana-bencana alam yang tidak diinginkan, tanah longsor, kebakaran, dan sebagainya. Jadi, Toraya Tongkonan Maelo saya perhatikan dari jauh selalu berada di baris terdepan ketika ada musibah-musibah seperti ini. Ya. Dan tentu saja di dalam grup atau organisasi ini, sebagai anggota, saya katakan kepada mereka bahwa pertama-tama kita harus saling membantu satu dengan yang lain dalam grup ini. Ya, jadi bagaimana kita bisa membantu orang lain kalau kita sendiri tidak bisa saling membantu? Jadi ketika ada anggota, member, yang dalam keadaan suka atau dalam keadaan sukacita dan dalam keadaan dukacita, kita selalu ingin berbagi di dalam kebersamaan. Ya. Jadi inilah maksud dan tujuan organisasi atau grup Toraya Tongkonan Maelo ini berdiri. Dan tepatnya berdiri pada 3 tahun yang lalu, 3 Januari. Ya, hari ini 3 Januari. Ya. Jadi grup ini hari ini cukup 3 tahun. Ya. Dan saya harap semoga ke depannya kami sebagai pengurus, sebagai anggota di dalam grup atau organisasi ini bisa semakin kompak lagi, semakin semangat lagi, semakin kokoh supaya kita bisa menjadi saluran berkat buat orang-orang yang betul membutuhkan bantuan. Ya. Seperti yang terlihat di photobook, banner paling ujung sana, itu adalah kegiatan-kegiatan sosial Toraya Tongkonan Maelo periode Desember 2023 sampai Desember 2024. Jadi dalam tahun ini. Di dalam banner itu hanya mungkin sekitar 20% kegiatan yang kami lakukan karena ada beberapa dokumentasi yang tidak sempat di, apa namanya, ditemukan, ya. Dan karena di dalam room aktif itu ada ribuan foto, jadi ya ada beberapa saja yang kami tunjukkan di sana, dan itu mewakili semua kegiatan-kegiatan yang kami lakukan pada tahun 2024. Ya. Dan Bapak Ibu semua mendoakan semoga kami dari wadah ini bisa tetap diberikan kesehatan yang baik, tetap diberkati, supaya tetap dapat berguna buat orang-orang lain. Ya, inilah sedikit keterangan atau tentang grup atau Toraya Tongkonan Maelo ini. Dan ini adalah Natal yang ketiga yang kita adakan di Tongkonan Kendenan di sini. Ya. Jadi saya juga berterima kasih kepada semua rumpun keluarga Tongkonan Kendenan yang sudah mengizinkan lokasi ini untuk kita tempati merayakan Natal bersama. Jadi Natal ini adalah Natal keluarga besar Tongkonan Kendenan bersama dengan keluarga besar Toraya Tongkonan Maelo TTM. Ya. Ambai pada moto, parampo. Yang saya katakan itu yang timbul di dalam hati saya karena tae' aku biasa tu ma'konsep kumane ma'kada susite. Ya, jadi ya, maksudna tu kupokada itu susi, maksudna tu kupokada ke ma'dokki sola nasang na den jio la apekta. Ya, saba' ia aku biasa konsep-konsep biasa tang aronduan tu apa kupokada. Jadi ya, Om Gon senyum-senyum lihat saya dari sana. Jadi ya, sekiranya bila ada kata-kata saya yang kurang berkenan, mohon dimaklumi, mohon dimaafkan. Dan sekali lagi saya mengucapkan banyak, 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 dan banyak terima kasih buat kita semuanya. Kurre sumanga', pada moto, mic saya serahkan kembali kepada Ibu MC. Kurre sumanga'. Senyum-senyum demikian Om Gon lah. Demikianlah sambutan dari founder TTM. Kepada Kanda Benny Ban Lembang diucapkan terima kasih. Baik Bapak Ibu, sidang raya Natal yang sama-sama dikasihi Tuhan, kita akan melangkah ke acara yang berikut, yaitu ibadah. Kepada Bapak Pendeta dan segenap majelis jemaat Appang Bassi dengan hormat disilakan. Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, mari kita tinggalkan segala kesibukan kita yang dapat menghalangi ibadah kita pada malam hari ini. Syukur kepada Tuhan karena kasih-Nya, kita masih dilayakkan untuk menikmati karunia Tuhan bagi kita. Marilah dengan sukacita memuliakan nama-Nya, kita menyanyikan Alam Raya Berkumandang. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang sama-sama dikasihi Tuhan. Dalam keyakinan iman kita percaya bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam dan damai Natal bagi kamu sekalian. Salam juga. Kita akan bermazmur, kita akan membaca dari Sefanya 3 ayat 14 sampai 20. Kita akan baca secara responsorial. Sefanya 3 ayat 14 sampai 20. Tulisan yang genap saya yang akan membacakan, dan tulisan yang ganjil Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang akan membacakannya. Sefanya 3 ayat 14 sampai 20. Bersorak-sorailah, hai putri Sion, bertepik soraklah, hai Israel. Bersukacitalah dan beria-rialah dengan segenap hati, hai putri Yerusalem. Tuhan telah menitipkan hukuman yang jatuh atasmu, telah menebas binasa musuhmu. Raja Israel, yakni Tuhan, ada di antaramu. Engkau tidak akan takut kepada malapetaka lagi. Pada hari itu akan dikatakan kepada Yerusalem, "Janganlah takut, hai Sion, janganlah tanganmu menjadi lemah lesu." Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Ia membaharui engkau dalam kasih-Nya. Ia bersorak-sorak karena engkau dengan sorak-sorai. Seperti pada hari pertemuan raya, Aku akan mengangkat malapetaka daripadamu, sehingga oleh karenanya engkau tidak lagi menanggung cela. Sesungguhnya pada waktu itu Aku akan bertindak terhadap segala penindasmu, tetapi Aku akan menyelamatkan yang pincang, mengumpulkan yang terpencar, dan akan membuat mereka yang mendapat malu menjadi kepujian dan kenamaan di seluruh bumi. Pada waktu itu Aku akan membawa kamu pulang, yakni pada waktu Aku mengumpulkan kamu. Sebab Aku mau membuat kamu menjadi kenamaan dan kepujian di antara segala bangsa di bumi, dengan memulihkan keadaanmu di depan mata mereka. Firman Tuhan. Amin. Keluarga Hidup Indah kita nyanyikan bersama. Keluarga hidup indah bila Tuhan di dalamnya, dengan kasih yang sempurna Tuhan pimpin langkahnya. Terima kasih pada-Mu Tuhan, Kau bimbing kami selamanya. Segala hormat, puji dan syukur kami panjatkan kepada-Mu. Dipersilakan solo keluarga Kendenan. Dipersilakan solo dari anggota TTM. Melihat saat Natal bersama di kampung halamanku. Terkenang wajah mama papa mengaku kasihi. Bertahun sudah kita tak jumpa, hati ini sangat rindu. Tuhan, sertailah mereka. Kini satu lagi tahun berganti pada hidup kita ini. Adakah kita akan bertemu? Adakah Tuhan? Selangkah saja mau ku menghampiri pada hidup kita ini. Tuhan, sertailah mereka. Bila ku ingat kembali kasih sayang-Mu yang telah membesarkan aku, ingin rasanya ku kembali pada manisnya masa kecilku dulu. Mama, selamat Natal, Mama. Papa, selamat Natal, Papa. Mama, selamat tahun baru. Papa, selamat tahun baru. Tahun berganti.